Te dijo eres mucho, pero la verdad es que nunca tuvo con qué sostenerte. Te dijo eres mucho, y tú te lo creíste. Como si sentir profundamente fuera un defecto, como si tu intensidad fuera una exageración, como si ser tú fuera demasiado. Pero no eras demasiado. Solo eras una mujer completa tratando de vincularte con alguien que estaba a la mitad de sí mismo. Te juzgó por pedir claridad cuando lo que dabas era presencia. Te dijo que eras complicada cuando lo único que hacías era ponerle nombre a lo que él no sabía sentir. ¿Y sabes por qué? Porque hay personas que no saben sostener a alguien que no se conforma con migajas, que no saben qué hacer frente a una mujer que no se disfraza para gustar, que se pierde frente a quien no espera ser salvado. Tú no eras mucho, él era poco para ti. Y eso también es válido de decir, no con rencor, no con soberbia, sino con la madurez emocional de quien entendió que no siempre es tu culpa que alguien no se quede. A veces no se quedan porque su historia no les dio las herramientas para sostenerte, porque les duele tu claridad, tu autonomía, tu verdad, porque se sienten pequeños frente a alguien que ya no se encoge para encajar. Así que no te repitas ese discurso nunca más. No te vuelvas menos para ser aceptable. No te apagues para que alguien más no se sienta incómodo con tu luz. Si alguna vez te dijeron, eres mucho, recuérdalo así. Eras tan tú que les quedó grande el espejo. Y si duele, es porque ya estás lista para dejar de culparte por haberte atrevido a brillar. Guárdalo si te dolió bonito. Compártelo con alguien que necesita recordar quién es. Y si te hizo llorar, no estás sola. Labios cerrados. Y lo que calles también habla de ti.